Паян Раҫҫейӗн культура министерствинче Шупашкара никӗсленӗренпе 500, Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине уявлассине хатӗрленмелли плана сӳтсе явнӑ. Ларӑва Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑннӑ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пынӑ. Тӗплӗнрех Мускавран телефонпа манӑн ӗҫтеш Надежда Яковлева каласа парать. Уявӑн йӗркелӳ комитечӗн пӗрремӗш ларӑвӗ Раҫҫей культура министерствинче иртрӗ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов, федераци министрӗсен ҫумӗсем хутшӑнчӗҫ. Михаил Игнатьев республика тата Шупашкар хулин историйӗпе, паянхи кун-ҫулӗпе паллаштарчӗ. Пирӗн патра иртекен тӗнче шайӗнчи фестивальсем пирки каласа пачӗ. Юбилейсемпе ҫыхӑннӑ мероприятисем Шупашкарта ҫеҫ мар, кашни муниципалитетрах пулӗҫ. Калӑпӑр, пысӑк пайӗ Улатӑрта иртӗ. Пурӗ уява хатӗрленсе ирттерме 25 миллиард тенкӗ тӑкаклама палӑртнӑ. 8 миллиарчӗ федераци бюджетӗнчен, тӑххӑрӑшӗ республика хыснинчен. Ҫак укҫапа истори палӑкӗсене юсама, театрсемпе концерт учрежденийӗсене ҫӗнетме палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех медицина, спорт объекчӗсем хута кайӗҫ. Хуласемпе ялсен урамӗсене хӑтлӑх кӗртӗҫ. Михаил Игнатьев республика тата Шупашкар юбилейӗсене ҫӗршыв шайӗнче ирттернӗшӗн тав турӗ.